Ohin ita halo reflesaun uitoan kona-ba Kristu Liurai. Ita hatene katak Igreja Katólika iha mundu tomak atu remata daudauk tempu liturjia A ninian, ita atu tama ona ba tempu liturjia B. Atu tama atu troka tinan liturjia A ba B, ita hahú ho Kristu nu'udar Liurai universu hotu-hotu ninian. Ha'u-nia maluk sira, ha'u konvida ita hotu atu loke Evanjellu São Mateus, kapítulu 25, versíkulu 31 to'o 41. Ha'u koko atu lee iha portugés, maibé tuirmai ita sei halo reflesaun badak iha Tetun. O juízo definitivo. Quando o Filho do Homem vier na sua glória, acompanhado por todos os seus anjos, há de sentar-se no seu trono de glória. Perante ele vão reunir-se todos os povos, e ele separará as pessoas umas das outras, como o pastor separa as ovelhas dos cabritos. À sua direita porá as ovelhas e à sua esquerda os cabritos. O rei dirá então aos da sua direita: Vinde, benditos de meu Pai, recebei em herança o reino que vos está preparado desde a criação do mundo. Porque tive fome e destes-me de comer, tive sede e destes-me de beber, era peregrino e recolhestes-me, estava nu e destes-me de vestir, adoeci e visitastes-me, estive na prisão e fostes ter comigo. Então os justos vão responder-lhe: Senhor, quando foi que te vimos com fome e te demos de comer, ou com sede e te demos de beber? Quando te vimos peregrino e te recolhemos, ou nu e te vestimos? Quando te vimos doente ou na prisão e fomos visitar-te? E o rei vai dizer-lhes, em resposta: Em verdade vos digo, sempre que fizestes isto a um destes meus irmãos mais pequeninos, a mim mesmo o fizestes. Em seguida, dirá aos da esquerda: Afastai-vos de mim, malditos, para o fogo eterno, que está preparado para o diabo e para os seus anjos. Porque tive fome e não me destes de comer, tive sede e não me destes de beber. Era peregrino e não me recolhestes, estava nu e não me vestistes, doente e na prisão, não fostes visitar-me. Por sua vez, eles perguntarão: Quando foi que te vimos com fome, ou com sede, ou peregrino, ou nu, ou doente, ou na prisão, e não te socorremos? Ele responderá então: Em verdade vos digo, sempre que deixastes de fazer isto a um destes pequeninos, foi a mim que o deixastes de fazer. Estes irão para o suplício eterno e os justos para a vida eterna. Maluk sira, Evanjellu ida-ne'e ita rona iha lian portugés. Maibé, atu deskreve de'it katak Jesus rasik, nia rekoñese nia an, nia deklara nia an ba nia eskolante sira no ba ema hotu iha tempu ne'ebá, no mai ita sira tempu ohin loron no aban-bainrua, katak nia mak liurai universu ninian, liurai umanidade tomak ninian. Entaun, hanesan liurai ita rona katak nia sei mai fila fali iha loron ida. Uluk nia mai tiha ona iha mundu. Nia mai atu hanorin buat hotu kona-ba reinu lalehan ninian. I oras ne'e nia husik mundu, maibé espiritualmente nia sei akompaña nafatin ita ida-idak iha ne'ebé de'it ita la'o ba. Maibé, ita dehan katak hanesan liurai, nia sei mai fila fali iha loron ikus, hanesan nia rasik dehan iha Evanjellu, katak nia sei mai ho nia glória hanesan liurai. Nia la'ós mai mesak hanesan liurai, ita hatene katak Liurai ida na'i-ulun sira la'o ba ne'ebé, sempre eskolta sira akompaña, ou karreta ba karreta. Nune'e mós, Liurai Kristu, nia ne'ebé maka dehan momoos katak nia sei mai loron ikus, nia la mai mesak, nia mai ho nia anju sira. I nia dehan katak wainhira nia mai nia sei halibur ema hotu-hotu iha ninia oin. Halibur ema sira-ne'e, nia halo komparasaun ho pastór, hanesan bibi-atan. Hodi dehan katak, wainhira nia mai, hanesan bibi-atan sira halibur bibi sira no haketak. Bibi malae ba nia liman loos, bibi timur ba nia liman karuk. Entaun Kristu mós dehan katak, nia loron ida nia sei mai halibur fila fali ita hotu-hotu ne'ebé moris iha mundu ida-ne'e. Halibur ita hanesan bibi-atan halibur nia bibi sira, maibé mós atu haketak, haketak tuir ida-idak nia hahalok. Bibi malae ita hatene katak bibi ne'e obediente, bibi ne'ebé na'in la uluk sira nadodon tuir de'it, bibi ne'ebé la halo na'in ulfatuk moras. Bibi timur, bibi ne'ebé, ita dehan sabraut uitoan. Bibi ne'ebé arbiru uitoan, bibi ulfatuk toos uitoan. Bibi ne'ebé susar atu bele organiza, susar atu orienta. Bibi ne'ebé na'in la'o ba fatin ida, nia la'o ba fatin seluk. Bibi ne'ebé la obedese ba nia na'in. Entaun, Kristu dehan momoos mai ita katak, kuandu nia mai iha tempu ikus, nia sei halibur fila fali ita hotu-hotu, umanidade tomak iha mundu rai-klaran, i nia sei haketak ema, ema ne'ebé mak di'ak ba liman loos, hanesan bibi malae, bibi obediente, bibi di'ak, i bibi timur, katak ema ne'ebé maka durante moris iha mundu ne'e, la obedese ba liurai ne'e ninia hanorin, la obedese ba liurai ne'e hakarak. Pelo kontráriu, husik hela nia liurai, nia hili fali liurai mundu nian, nia hili fali liurai nakukun nian, i hili fali buat seluk ne'ebé la'ós nia liurai. I ita mós hatene katak Kristu liurai, maibé Kristu mós na'in, nia Maromak. Ne'ebé nia mai atu halibur ninia ema sira. Além de Kristu mai atu haketak hanesan bibi-atan haketak bibi malae husi bibi timur sira, ema di'ak husi ema aat sira, ida-ne'e iha fim do mundo. Kristu la tesi justisa antes. Nune'e mós, Kristu dehan, wainhira ha'u to'o mai, kuandu ha'u halibur ona ema di'ak sira ba liman loos, ema aat sira ba liman karuk. I ha'u sei dehan, imi sira ne'ebé mak di'ak ne'e, mai goza hamutuk ho ha'u iha Aman Maromak nia reinu. Mai haksolok hamutuk ho ha'u. I sira husu be tanba saida mak ami-nia haksolok i sira ne'ebé bele terus. I ha'u liurai ne'e sei dehan katak, wainhira ha'u la'o rai, imi simu ha'u. Wainhira ha'u hamlaha, imi fó han ha'u. Wainhira ha'u moris iha ospitál, imi vizita ha'u. Wainhira ha'u kastigu iha kadeia, imi bá vizita ha'u. Ne'ebé ema sira-ne'e sei hakfodak hodi dehan, Na'i, agora foin dala uluk ami hasoru malu ho ita. Tempu sira liubá ami nunka hasoru malu ho ita. Ami bá iha kadeia, ami la hetan took ita ida. Iha fatin sira seluk ami la hetan. Maibé liurai ne'e sei dehan, iha ema terus-na'in sira, iha ema be kastigu iha kadeia, iha ema moris iha ospitál, iha ema hamlaha sira, iha ema la'o rai sira. Ema sira-ne'e imi la atende, imi la tau matan. Iha momentu ne'ebá, imi mós la tau matan mai ha'u. Ne'ebé atu dehan saida ho ida-ne'e? Katak Kristu ita-nia liurai, liurai mundu tomak ninian, liurai umanidade tomak ninian, liurai hotu-hotu ninian. Nia mai ho loron ikus, maibé nia mai atu fó rezultadu ba ita-nia hahalok sira. Iha ita-nia moris iha mundu ida-ne'e, se ita tau matan ba ema kiak sira, Jesus identifika nia an ho ema kiak sira. Ema ne'ebé haree ema kiak, nia haree Jesus rasik. Tanba wainhira Jesus mai sai ema, wainhira nia enkarna, Maromak sai ema iha mundu ida-ne'e, nia la mai hanesan ema riku, nia mai hanesan bebé-oan ida kiak, moris iha luhan ida iha Jerusalém. Entaun Jesus ne'ebé halo an kiak, nia konvida ita hotu-hotu atu hadomi nia iha ema kiak sira. Nune'e mós, Jesus ne'ebé wainhira ema ruma dehan, Na'i, ha'u hakarak tuir ita ba ne'ebé de'it. Jesus dehan, oke, ita tuir ha'u atu buka glória karik. Maibé ha'u la iha glória. Se ó hakarak tuir ha'u maka ne'e, hakiak ó-nia an, hamamuk ó-nia an, atu sai kiak hanesan ha'u. Entaun ema ne'ebé tau matan ba ema kiak sira, ema ne'ebé fatin laiha, ema ne'ebé la'o rai, nia mós la'o rai. Maluk sira, mai ita hakaas an ba Kristu liurai, ita hotu nia liurai, nia mai atu halo justisa ba ita, depende ba ita ida-idak nia hahalok. Mai ita hadomi malu hanesan Kristu hakarak, tau matan ba ema ne'ebé simples, ema kbiit-laek sira. Iha ne'ebá ita hasoru malu ho Jesus. Obrigadu.